Família matebian Bernardino Ximenes Brites, hamutuk ho família boot Organizasaun Arte Marsiais Persaudaraan Setia Hati Teraté P7, ikus mai halo tiha ona matebian nia isin-mate iha semitériu Bekusi. Kuarta-feira, loron 17 fulan Maiu tinan 2023, mate isin matebian ho naran Estimado Dino konsege bá halo tiha ona iha fatin deskansa ikus iha semitériu Bekusi, Taibesi, Dili. Matebian Bernardino Ximenes Brites hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hafoin hetan taa iha parte ain-tuur ne'ebé kuaze kotu, husi suspeitu na'in 11 iha área Lurumata, sábadu, loron 13 fulan Maiu tinan 2023. Hafoin hetan taa husi suspeitu sira-ne'e, matebian lori kedas ba Hospital Nasionál atu hetan atendimentu ho urjente, maibé ikus mai la konsege salva nia vida. No mate isin rai mortuáriu durante loron rua, sábadu no domingu, loron 13 to'o 14 fulan Maiu ne'e. Hodi hein halo autópsia, no halo fali autópsia iha segunda-feira, loron 15 semana ne'e. Remata autópsia, parte ospitál entrega mate isin ba família, hodi lori ba uma, halo tuir kultura lisan Timor nian. Nune'e, iha kuarta-feira ne'e, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, katak família hamutuk ho matebian ninia maun-alin sira husi organizasaun P7, akompaña husi autoridade seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, lori sai mate isin husi mate uma iha Lurumata, dadeer iha tuku 8 liu minutu 30 oras Timor-Leste, hodi bá halo tiha fatin deskansa ikus iha semitériu Bekusi iha tuku 9 dadeer. No observasaun ne'e haree mós katak molok lori sai mate isin husi mate uma ba semitériu Bekusi, parte família ho polísia lia la han malu. Ho matebian ninia maun-alin husi organizasaun arte marsiais P7 kona-ba atu halo tiha matebian. Nune'e konsege mosu diskute malu entre parte hirak ne'e. Maibé ikus mai, mate isin konsege halo duni iha semitériu Bekusi. Partisipa iha prosesu fúnebre mak hanesan membru husi organizasaun P7, PNTL, BOP no família husi matebian Bernardino. Entretantu, kazu Lurumata ne'e envolve suspeitu hamutuk na'in 11 mak hanesan LA, CJA, TA, FA, ARA, AA, GSS, HGG, MSGG, JS, inklui DM. Maibé desizaun husi prosesu primeiru interrogatóriu Tribunál Distritál Dili deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál LA, FA, JDS no DM. Enkuantu arguidu na'in lima hanesan TA, ADR, CJ, AL no JS aprezenta prejudika no arguidu na'in rua seluk, HJ ho MEST, aplika termu identidade referénsia TIR tanba la iha indísiu forte prátika. Reportajen Novai Magnus, Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post. Salam persaudaraan! Salam, salam, salam! Salam persaudaraan! Salam, salam, salam! Adeus, Dino. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.